Kinyaga dare ni beta dia dengan ini itu beri kuri kadang tadi. Kamu jangan awal tua dare mutu ngarau piapa. Nala jana na kuria kura. Na tuinde iko kuria. Tuinde ture. Tokoro arano ndo bambi. Bakura tokoro arano ndo bakura. Na mutu ngakaru wa bana ndo au ndo makenda. Awali ndio kuria kura kenda. Kana ada anda kanina ihumi to dikirani tuinde uko no rukopoeta ata. Oria kwa no. Tulienda gukuria ndi yetu ya nene kuonde. Kote anto inyamwe tiganya West tuligithitie tuli ofisi yetu. Ofisi yari either iko mechenjerie antu yetu ofisi ya mheshimiwa ntukwe ofisi ya antu betu na yetu ndio makani orongo. Antu betu auto tigerie mwaka jumwe. Gwire wangi yonde kadira. Netigere ngwinge miaka 5. Iwo itwire gamba. Chukuru ndiko yenda karande mbodye chukuru mbeja chiendo tumirwa milioni 26 chibwije ruthingo iye kereko ngeretu ni mheshimiwa William Ruto mpeta kwanja kya makenge kambira mheshimiwa ni muchore uko muno mbira ntuchu kakire ituro ndira choro bako ikubukire bakire ndi mbere ntekiamene ndikiamene kya UDA na mheshimiwa letore seneta wetu kinyawe ikithongi kiamene kireko Tokumere UDA batu tokuthura Kenyatta tomurombera kura kanisene tomurombera kura mechiene tomurombera kura chiathone na ikundi ne biekuru na kuna kutoromba kura ethwa president akwa president na agere amutonoina etera kedi baurere nwe bakora utonge maendeleo ya Tiania West ya urere batu tutena maendeleo ya tabiri kuza tena wio todurete president Ibo tutodhureto wabatu na tututumba kudia kama kiweto Jubilee tutukuthiata na tutina mwelekeo nende tukiamerika UDA kera tuwetu kuringa na sheria cha Kenya kama kiburi kwetha ke antu bonde ukuyira ketha tiene tukarite gavana leo wandinge ni nde nabwi ndabathwana kanyereka ina kwano matata 17 yakanene abo yakara yakarire lakini twende tontulo wandinge ni nde ibona tena gavana mwega gavana toyende heshima gavana mwete heshima no tunatu bitaranguge gavana mwete heshima Kenyatta tutamwere kura nyingi na ugera arenda ndipite gavana kia aithira stio ero kumatiania na aithira ai akero mera mbecha manda ndo kubwera yakabwetheka akumenya na ndini munene mbecha aini ngaga ende angaga ande ngaira wangu murega ubagaira bweloi to magamo gaira ile mino tunuwe wambiririe mandu ya kankwire ibwaga no ntumba kurikana ndibaisira ndakwere unite Germany na ndau supporti na kwire yindi uma tutombanire wetania last time no tuinda supportere King'ang'i na ntakwa ile kana tionda kwa device royalty safi kinyangu ari kwa device ogenda maka tuka kwerekera na mantu ya raisi dai timu yonga ni yaso loitia kirima anto ina manakina mite kana timu yao tesa sawa tesa la tena hato etete bas